Gunung Agung kantos mangkin kantun ring level awas. Erupsi efusif madaging hembusan taler kantun sering kapanggihin. Yadiastun asapunika, upacara Bumi Suda sane setata kalaksanayang satunggil rahina Tilem kanem ring Pura Pangubengan Besakih kantun prasida kamargiang. Kantos mangkin, Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi kantun ngunggahang Gunung Agung ring level awas. Yadiastun asapunika, upacara Bumi Suda sane setata kalaksanayang satunggil warsa nemonin rahina Tilem kanem ring Pura Pangubengan Besakih sane magenah ring bongkol Gunung Agung kantun prasida kamargiang. Semertin saking upacara Bumi Suda puniki wantah pinaka rasa suksmaning idep majeng Ida Betara sane sampun setata ngicen karahayuan karahajengan saha mangda jagat Bali setata rajeg. Napi malih ring kawentenan Gunung Agung sane kantun erupsi kantos mangkin. Tiosan ring upacara Bumi Suda sane karauhin Gubernur Bali Made Mangku Pastika, taler kamargiang upacara caru penyaag ring selai pura sane wenten ring wewidangan Pura Agung Besakih. Upacara caru penyaag kamargiang ring jaba tengah soang-soang pura. Upakara Bumi Suda yang dilaksanakan di Pura Pangubengan Besakih bertujuan adalah rasa ungkapan terima kasih kepada Ida Betara sane beristana di Pura Pangubengan Besakih, dan tujuannya adalah mudah-mudahan berkaitan dengan karya Bumi Suda yang rutinitas dilaksanakan setiap Tilem kanem ini. Salah satu rangkaiannya, kebetulan sekali situasi Gunung Agung awas, situasi Gunung Agung erupsi. Mudah-mudahan dengan terlaksananya karya Bumi Suda di Pura Pangubengan ini bisa, apa yang menjadi harapan bisa terwujud dan tercapai. Selain di sini, kebetulan sekali dalam 25 komplek pura yang ada di Besakih ini, itu paginya adalah pelaksanaan karya caru penyaag di 25 komplek pura, termasuk di sini di Pura Pangubengan juga dilaksanakan. Jero Mangku Widiarta ngwewehin, dudonan pamargin upacara puniki taler kamargiang ring tigang pura sane wenten ring Bali, minakadi ring Pura Besakih, Pura Batur, miwah Pura Watu Klotok. Sasampun upacara Bumi Suda, tirta saking tigang pura puniki jagi kadadosang siki saha kalanturang antuk nglaksanayang pangubaktian ring Pura Watu Klotok. Gargita, Bali TV.